Oke, selamat datang di Valdo Channel. Bukan virus corona. Hari libur ini, kita kan diharuskan oleh pemerintah kota atau provinsi, kita harus di rumah untuk menjaga kesehatan supaya tidak terjangkit itu virus corona, dang. Jadi, mesti torang yang harus torang tindaki biar torang di rumah, torang harus melakukan. Tong mesti beking cuci tangan, bahindar dari orang 1 meter supaya torang nyanda mo kana itu virus corona atau virus COVID-19 itu, dang. Karena berbahaya, kan di Indonesia so banya skarang da dapa to. Jadi torang mesti itu contoh, dang. Di rumah kan lei bagi siswa-siswa atau pelajar, torang disuruh beking tugas rumah atau home learning. Torang di sini dang supaya ngoni klar belajar nanda pusing, lebe bae ngoni bauni kita pe video. Video ini, video TikTok menghibur bagi jo yang suka ja bauni TikTok dang, ngoni bauni ini kita pe video. Di sini dang kita cuma mo bilang, tu kita pe konten kote ini cuma menghibur. Ini jo kita pe video. Ini, kalo ini ki video TikTok ini, ni cewe so nda ja ba, apa e, so nda ja bilang nang pemanasan. Dia pake itu depe sesuatu yang paling spesial for mo tarek dang torang pe apa supaya banyak mo ba like pa dia dang. Itu jo ta pe komen. Video selanjutnya. Bacat, ba-VC siang malam deng kita tapi bajalan deng dia. Yampong, sapa tu? Resona, guys. Video kadua, dia langsung mo bastandang, mo bapompa atau baaya. Kita cuman mo komen apa, dia semacam beking orang pe atau laki-laki pe nafsu itu nae dang. Jadi apa? Jadi mohon di sini anak-anak yang masih di bawah umur butuh pengawasan orang tua. Jangan sandiri, ha. Kong terjadi sesuatu yang tidak mengenakan, toh bagaimana? Jadi, lanjut video selanjutnya. Ko mantan minta baku bale. Video selanjutnya ini, ternyata ya, ini depe kalau dalam derajat dia menurun masing-masing, karena dia lebih, apa ya, dia so nyanda dang ja baturun sama deng tadi, dia langsung ini cuma sampe di atas no. Mar kita, menurut kita sih bagus dang, biar dia so menurun. Lanjut jo. Sayor paku, sayor mulu, bagus mo paka di mulu. Paka di mulu. Di video selanjutnya ini, yang ini so mulai nae depe bayangnya, depe rupa banyaknya rating nang dia so nae ulang. Karena tadi dia sempat turun, sekarang dia nae ulang. Tadi kan dia da turun, jadi dia nae ulang. Ini so lebe gaga dang. Kong depe pengaruh dang meluas dang, biking semua orang lebe, oh, tu depe apa, lebe suka dang mo ba like pa dia. Video selanjutnya. Membekas goyangan yang ngana ingat jelas. Ini dia so pangge tamang. Kalau dia di game ini dia ja bilang duo player karena dia ada dua orang di situ, bukan cuma satu. Kalau satu ja bilang satu. Jadi di sini kita biking komen, jangan biking kita pe nafsu atau penonton laeng nae. Kita cuma bilang itu. Karena kalau ada anak kecil, aduh, bahaya. Bisa kena apa, umur masih, umur belum cukup dang. Lanjut. Akhir video ini, torang so mo berpisah karena Ini video terakhir yang tadi kita da kase. Kong di inti video ini kita cuma mo bilang tetaplah berkarya. Walaupun banyak goncangan-goncangan sadiki, yang penting berkarya. Harumkan bangsa dan negara. So banyak orang luar ja baikut Indonesia pe TikTok tuh. Jadi bagitu jo kita pe video. See you next time. Coba-coba tong mo lepas kacamata. Iya, ta pe mantan anjing solid. Anjing solid.